Mentor ni piyong te. Hukurbar ni. Non kedam ta Hukurbar di. Hukurbar ni. Karbi Anglong arat kedo atum an, nanglitum aphan ahokpet neli labangso achatai along nangpaklang ponpo, arnisi Hukurbar ni ladak hem pen manghumeme lapen pu thekthe pin. Labangso so ke arta tame ningkan hini an si dolang bodi. Ningkan hini avelang. Lasi ningkan hini ave alam ta thekthelang. Lahenlo ho. Arnisi ha habit hem pen kepondet oso lo. Di, lasi non lap ni biscuit pipo ho ning rengno onglo, lasi karjulong pen ba a video kelang pen tame ireng mi thuprok an. Manghumeme lapen ibidi jutdet. Eko. Nang arnisi nang choi si ha habit damjuilo. Ha? Choi si nang habit damjuilo. Mane nangpon mano ma alam ta thekthedet lang mati di, thangta chinidet lang. Alam le kethek pu ta kali. Akeng dam le kangtang o pu ta kali, akeng dam ta jo dam thekthe, la-an dam thekthelang. Lak te bok te rai kedam anta la-an dam thekthelang. Lapen api apo atum girja kepon anta me arleng kesun kehir thekthelang, bapon king titilang. Sitame kopuson one je hem pen kilometer isi dak ladak pen ke alangtum ahem pen ke kilometer isi dolang. Inglong loksi, inglong throk ne, inglong throksi ne dolo bo. Dak pen ke ho. Lo-an dopo bo. Inglong throksi, inglong throksi ta sose inglong nerkep bak lerokji lapu jo, inglong pulote. Sitame thepai thereng lang inglong ta, sitame ha habit an malom svet. Api apo atum chethekdundetlo. Damjui. Laso aputhak. Non ke longloklo mati di, longlo. Arnam kangjinso pen labangso so akopai kemelo. Arnam kerapdunlo. Lasi puthot api apo chelong thulo je, lasi labangso aputhak neli dak ahem nanghumrilo. Lasi jo labangso so la-an arta kebi lang. Sitame kilometer isi habit kedamjui. Lapen hadak habit along kelong damlok aputhak ke manghumemelo. Lasi kopi kopuson one. Lasi Karbi arat kedo atum an aphan ta neli choningrilo, labangso so aphan. Akai kemesenji aphan nanglitum arnam ardom pitha, labangso channel pen nanglitum aphan choningrilo. Lasi matha damlo pulote, hadak kelong dam adim langdam pulote an habit pi, lapen apor ta 5 baji anlo. Kachiri ong ahai ik hai ak do-etlo pusi pu. Mote arlok abang palelelang. La-an kepon laplo sitame hadak habit kethenei arlok abang ke lelelang. Habit arlok jongsi kele pu asonte laso so ke akai ke hadak amatsi avedetpo. Lapen ajo pangthang kangsam ansi laso so ke kopi pune chekeng he kanvetpo. Seta Arnam kekroikre pen ajok alangli bhai kothe munak nangreng nangjilang lapen thedingdun thek nangjilang pu Arnam akangjinso ajoinesi labangso so ke non puthot api apo along nangchele thulo. Lasi alangphan amen kopulo laho? Alon. Alon. Alon Hensek. Alon Hensek lo alangliphan, nanglitum labangso channel pen jasemet choningri abangke nanglitum Arnam ardom pi-o tha. Alon Hensek. Ako puthotlo Alon Hensek. Alon Hensek labangso kethe kedingji aphan Arnam ardom pidun tha je non ta ne detail alam thanpo, lasi non ako neli karjulong ateng pote chedam thulimdet nangnak pusi neli arjulong. Lasi laso aputhak tame neli apo abangke non abang odetlo jo, chetongtedetlo. Lasi ani atum do lapen asarpi do, latum le detail alam nangpathan nang, kopuson pensi laso so ladak ha hem pen kedamjui ma, manghumeme ma, labangso aputhak angton neli arju. Arnisi Hukurbar arni hem pen ha khelo pondet, labangso aputhak ne arjupo de. To la arbak un-e ma nang? Arbak ke ngai to. To. Neli non, neli Jiten Phangcho Jyoti a-channel pen rat achatai along ahok labangso aputhak alam kepaklang ra, kadokave atum tame labangso so Alon Hensek aphan Arnam kardom piji lapen nanglitum aporial asomar aphan Arnam kardom piji. Lahai hai aputhak sitame labangso channel pen pachini ponpo, nanglitum kedamtang arni Hukurbar arni labangso kesung pholo je labangso so dak pen hem pen heloving pondet pu alam aputhak lo. Sitame kopai keme nanglitum chelong thulo Arnam hirjume pen ajok. Koson pensi labangso so ladak hem pen kedamjui lo? Hem pen kebar mane neli kethek nong de dak hempi si do. Along le lang sitame Apo abang ke bithi pangchap lo. Abang ke nengsek un-et pusi pu amat laso bithi nengsek un-et nanglo ko. Hapu nangphisar tama arum me jui ngui pulo. Amat oso abang hapu aphisar tama arum damlo. Amat lapen theven thubon amat aphisar tama arum pen juilo amat ke lapen ke ha Longchor damlo, Longchor pen ke ha Longjon Dengphit. Kosonsi labangso oso kachethekdun longledet ma lapu-an aputhak? Thang kachinidunde, along vet ma avedet le. Anke ne ta nephu oso ma adim bejoi. Anke ne ta bithi pangchap. Amat pu hem aro jui bon pu amat along vet la amat ke la amlo avedet. Anke laso apor ahut nanglitum ke konatsi damlo ante na asarpi kachethek longle pu ajat abang ke? La ne ya hempi dam. Along vet la anke ne ta ne la. Amat ke along natong damjui ne pulo anke la ta vangjui lo. Amat ke chiridunlo, anke rong lomri lap ta ave. Anke la neng bang Pasbari lom ha Hamsrang long lang pulo amat ke ne bang prayer center phone call thaplo, phone call lo anke arnam pardomlo, ridun noi longji pulo, ridunlo. Arnam kanghan pen long. Te kopisi thanlo ante alangtum kardom atum pen ke, kethan abang ke? Soitan si pon nangthan ke. Ke achoi arna ardom non ke, lang kangthir arsi non ke, ridun non long ke, ridun paphrang non anpar ke, laso oso pi pon ne. Laso oso aphan he jo? Ante nangtum kopusi ante keridun ladak ke kelong dun thulo ante? Nelitum he. La pastor number angden si dak ke kelong thulo, secretary aphan. Secretary aphan si kelong dunlo. Ke bu khala sa habe pen kevanlo. Habe pen vanlo ma dak la youth atum amempu chonong ajo along si nelitum ke dak si rirelo ma theklongdetlo ma. Hapu pen secretary abang vanlo lake ho. Nangso lake, neli, ne kaphere onglo ko. Asarpi hai si hapu pini pina si kedam rukom pusi ne mathalo. Kalilo, nelong nangjui dunbomlo ma bithi pangchap ma ne bang chek derde ma. He ko nengsek un-et pu. Pu amat anke hapu nat em aphisar tama arum si kejui dam. Amat ke lapen ke pu Longchor na si dam pu oso abang. Longchor pen ke ha Longjon Dengphit. Anke gari so ta achi-o la kehingno gari so ho hadak la thengpi kerok along den si kelong neli. Amat laso oso aphan pu Longchor kebonai na ta pu na ta arlok na ta dam. Nokpak si neli ponlo. An kaphere abang ta phere ridetlo laso ningve abang ke. Anke amat Tingkuk anlo ma? Tingkuk lo. Nice. 5:30 lom lo lo. 5:30 lom hedi. Yes. Ante laso oso ante non nanglitum alam kethek talo tame asap sup kethek do mate alam ta ante asa asap sap ketheklo mate alam. Oh, paklar thekthe aphan chot tame di ningje ke ningje. Nepei longdun pusi nangthan netum aphan ta. Apei asonsi pachetheklonglo di. Ason lo. Ante la non isi ason ke kemanghulu lason dolang ma non ta? Lason lapu anat si damlemdet tik, patu pini lo kedam, patumi ta dam. Atumi ta dam? Atumi ta dam. Phisar tama arum ma. Atumi ta dam. Ante la non ta halapu asonsi kejui dam pane ne ason kedam ta dodo ma ante non ta? Oh, Terang hem angden anon atumi ta dam ke, patu dap ta hadak the showroom ano dam ke la. Neng tang chi-en dunde. Masi non ta chedam mon-e pu jalo ma? Chedam the-e titi. Na he. Ante nanglitum ke ante labangso oso aputhak ke kosonlo, kepuji nanglitum Karbi Anglong arat atum aphan mane kardom dobom atum an aphan kachinidunji abang nanglitum chinidun piji ma labangso oso non pen kemesen ji ma non ta damthubom pu alam lo. Lalo. Oh, laso oso akai achethe keding mane lason he. Kemesenji aphan. Ladak tik kemesenji aphan. Non pen lason klem kedai aphan pe. Oh, arna ardom cherap un. Ta nangli asarpi ahin pen ningje thai. Chiningri tha. Sitame labangso amoso aphan non bihek sitame mo kethe keding dun pame cheji aphan. Nanglitum ma chiningri dunlo. Arna ma ardom pon tha, pusi chiningri dun. Labangso oso aphan. Te non abang ke alang asarbura abang ke natong damji ne? Natong em dam. Dolamara sang en dam. Sang en dam. Lasi nanglitum tame, nanglitum aphan ta choningrilo je, nanglitum labangso aphan ako pu ini hu kemesen mati di. Sitame kedamji aning hang-e ajat lo mati di. Lasi nanglitum mondoli isi atum aphan Arnam kardom ladak hem chehanglo mati nanglitum. Oho, hang hila. Hang hi. Hangtha. Dei. Pen prayer center ke Arnam kardom pibomlo pusi alangtum haladak ta keponji lapuson chingvai dolo ma. Jangtu mondoli ke-ali aphan he dei. Lasi nanglitum Arnam kardom pipontha labangso oso aphan pen akai kemesen aphan. Pu ini ahut ke thangthe jo. Sitame alang patumi la hadak pen kangbodet pen longam thudet tame non ta ako patumi dik adap ta ke tumi dap pon didi. Atumi pen pedap. Atumi ta haso tovar si chedam thulang dong. Lapen ako pidap ta ako chedam thulang dong. Je laso chedam verpo aphan aphan alangtum hapu tong havar hapat ke-en lapuson ma. Laphan ya ponpi pinang lapu nanti. Ponpi, konat ke. Ponpi di. Ako en ta en ik pinang. Hapu ke damde, kai ta kedam ver lapu kali. Oho. Kai ke damde ma halapu. Damde ti langhe an ve, langhe an po chevang jui. Dak langhe an ve jo. La longchor an dam po nangchiroi ke ke. Non abang ke dak pen hapu an. Kedam thu abang ke asore dalo di. Helopik alo ma ladak nanglitum hem pen ke ho. Helopik lo. Lasi pini Karbi Anglong arat kedo atum an aphan jasemet choningri abang lalo, lasi ne dak ahok koson pensi laso oso dak hem pen kedam ma laso aputhak si non alangli po aphan ke nangchetong thedetlo, alangli kechomo vedar ajoine si kechuri damdamjuilo, lasi non angjirpi lapen alangli chor aphan lo, lapen labangso oso aphan an sitame nanglitum aphan paklang. Lasi phere memelo, lapen ibidi judetlo, lapen lang-et te ijinso meme, lapen kethan ta neli ke nireng ami thurproklo, lapen imikri jangring anpin. Kopi apotlo ma pute labangso oso aphan malomso vet pen, ladak hem pen heloving an, inglong throksi nerkep an kepondet. Lake manghu memelo. Kedam anta dam thekthe pam, dam thek pameme lang jo. Nanglitum bithe ta theklonglo je oso ladak. Tangte kedam thek-o la inglong throksi nerkep ha habit haram kedam thek oso kali. Sitame kepon abang dokoklo jo. Manghu meme lasi Arnam labangso oso, oso akai kemesenji aphan ho. Neli nanglitum aphan choningrilo je laso oso aphan nanglitum la alon pu di. La alon hensek ni. Laso oso la alon hensek aphan nanglitum Arnam kardom pipontha, non ta me dambom pusi pulo. Lasi non ta atumi dap ta dam ho. Ako to dap ta pusi chedam ho. Tame ningkan angbong tame hapu le rit jai ke-en dam lapu ta kali, lapen dam la damde pinlang pusi pu. Sitame arnisi abang ke alangli apo abang ta bithi pangchap lemdun mirlang pusi pu. Lasi nang sekdun ari noko. Nang ha nangphisar dam arum bithe le nangjui amoi dap pu ma kejui dam laso ahut lapen asarpi hai abang ta dak ahempi alomso kedam pusi pu. Si alomso vet kiri ahut tame ko-anlo 1 minute 1 second angbongsi laso oso hadak habit leroklo. Athe akeng dam kangtang ra put kalilang. Alangtum arleng arlok ta kebu karbak ponlang. Lapen kedam uthek oso kalilang. Lasi alon hensek aphan nanglitum Arnam kardom pipontha. Laso oso kethe keding thek pemeji aphan. Non pen lason kedam thap thedetji lapen non pen lason, son ho. Isi soitan langno ke-ot longledetji aphan le nanglitum Arnam kardom pitha, lahenlo nanglitum aphan choningri abang ke. Lasi non abang ke pachini thulo alangtum la alon hensek ahem lo ho. Laso oso ahem lo, lasi ladak pen ko-ansi kehelo ma neli non nanglitum aphan nangpaklang. Hem pen, laso oso ahem pen jo. Lasi ko-an kehelo ma, laso rong pen ko-an habit helo ma nanglitum aphan nangpaklang po, neli dak hem pen nanglang non ho, neli non dambompo. Lahenlo kedam atovar. Pu pen nang dam ma, pu pen nang dam. Pu pensi dam hedi. Laso oso ke kedam ke, laso oso memen kedamlet, mate kepondet, labangso oso aphan kepondet ke lapu pensi tovar pusi pu ho. Nanglangdun non. Jo lake ahem lo, ahem pongrep pensi kedam pusi pu. Si lapu-an akehelo manghu meme lo, laso oso la-an kedam thek-o kali. Rongphu pen rongling kedam ningke, api apo si karbak kebu pon. Di? Manghu meme. Neli hadak oso ko-ansi dam helo ma, nanglitum aphan nangpaklang pon-etpo de. Lahai hem si kejui. Hehe ke vangchot lo, ta thanglam ave he. Tame non abang ke laso oso kedam lapu-an akehelo lo. Nanglang non. Lasi la, laso oso la-an kedam thek-ui oso kali. Lasi ahut pen ke alangtum hem lang chosok atovar ke lahenlo ho. Lasi dak Longchor do jo. Lahenlo. O ladak an lang kachinglu, lang nangchinglu he ke vang thek pusi pu a-ik pen hedi. A-ik ta bihek lang mati di. A-ik pen la. Laso Longchor along an ke vang vang pusi pu mo pen la sarpi atum kethan abang ke. Jo. Lang chosok adir mati ho. Hala pu ladak ke, dak Rongkangtui pu hedi, ladak Rongkangtui lo. Si alangtum lang nangchosok ke dak, ladak arong atum an abang ke, la inglong kedo atum an abang ke daksi lang kachosok lo. Ladak ke alangso muso ta lang nangchinglulu lo, ahut pen ke banghini vet seta vang vang pusi pu. Ahut pen ke dak invet ta lang nanglemlem pusi pu. Sitame ladak ke thang alam mati heloving kalidet mati di. Ta non abang ke ekdom ladak kedo di si alangphan pu pondet lo. Pu habisi pondet. Jo, la-an ke helo. Helopik an. Dak rai kali. Jo, la-an arleng arlok jo. An arleng arlok mati di. Lasi nanglangdun non. Neli dambompo lake. Ha, lapu ke rongsopi lo mati di ha. Hapu ke rongsopi lo. Lapu-an arleng lok jo. Ili ne kedam ne ke kelak. Kedam selet. Tame labangso oso ke la-an ke helo ta damjui. Lasi halabangso oso aphan akai alam matha damlo pote mikri jangring. Kopuson la-an oso kebi aphan memen hadak an kepondet ma di. Konat pen tong kedam he jo. An ke helo. Inglong si pat-etlo, neli non kevang ta. La inglong si dolang. Jo. Konat pen lone kedam. An ke helo. Manghumelo. Ko-an helo ma nanglang noi de. Yo, kehelo so kali. Neli ha kelong adim an nangpaklang nangpo de. Laso oso aphan kepon adim an hedi nangpaklangpo. Ne hem ale kelang jo. Monit akai along kaprek kaprek di. Lake oso oso aphan ke soitan si rung ponkok ma pu, arbak pondet ma pusi neli kematha dam. Ma nangtum pisi matha dam. Lake choningri aram lo jo. Laso ri aram ta papar. Jo. Pu, ho pondet. Wana helopik la. Te mali jo. Rong pen la-an ke helo lo jo. Rong pen la sudan helovi. Lale. Dak ri ta lom lam an ram lom lam vangjui pute lata apai ba apo aphan nangchiridun pu tahai. Di. Rong pen la-an ke helo. Habit tovar. Koson niyom si. Ba ladak hem tap amen du lom lam helong lok asonte. Avi kavi puji ba oso akeng dam. Chat-o amat dam tapret. Aphrang phrang mata lapu puta kali. Koson aniyom lo ne. Oh. Oh, langtha, don atum. Anak ke helo jo di. Rom helo pik lo. Sitame helo pik lang. Jo, rom helo pik. Ta helo pik lang ta. Pu, alang ho, habit. Koson niyom si memen. Thema. Asurit de. Lake. Soitan si arbak pon chek lo. Reng mi thur som som de ni. Ni chu na thur som som de jo. Alam si thalang ta. Bidi jut ta la. Dak rai po lang kali. Ola ana khelo. Ili ne ke dam si the chebeng ran pile. Oh. Ne so channel pen choningri thuring te lo. Choningri dun thu bom lo. Arnam ardom pitha don atum. Labangso so ta ako non. Lasonsi apai atum theklong ba prang dedet pursi lo. Atumi dik pen ada Hukurbar ni pen endet ke non aphi tame ako. Chedam thu bom pu alam lo. Koson aniyom lo ma laso akai. Nanglitum kanghon kangjinso pen la alon hemsek pu aphan nanglitum Arnam ardom pitha kethe keding thekji aphan. Jo. Lahai ke habit atovar jo. Rong ke hu pan mati komani don atum jo. Rong hu so rong mensi kevang ju jo dhemali. Non ne kevang atovar lo mati la. Ke jo non ke phelang atar thui ta do jo habit. Angtha ansi lapusi kedam jo. Lapusi kepon ho. Arnisi laso so aphan alon hemsek aphan soitan pondet atovar lo. Jo. An inglong habit. Langtha. Jo. Phelang. Anak helo. Chinghon la. Sunir hemsek asopo alon aphan soitan pondet atovar lo. Jo habit inglong. Ko-an akhelo. Along svet apo bithi pangchap ako si. Soitan ponpidet lo. Sitame oso abang thangthedetlo sita. Thangthe mane non abang ke halang lapu atovar si nangchimon-ilo ahut pen ahut ke. Koson lo ma. Lapu lo pon te. Mo phi pi plang po ma. Labangso so akai. Labangso amuso akai koson ma jo an habit. Anta phelang atar thuipi. Jo. Lal habit si along sovia si vangdet. Jo. Arnisi soitan pondet atovar lo de. Ning dono jin lo jo. An habit chek ajo. Helo pik lo don atum ne non kevang ta. Langtha. Aputhak ta. 4 baji along pensi kave pu. Anke kelong thu ke 5:30 baji along si kelonglo pu. Pu ansi vandet ho. Bang arit apar ansi vandet ho. Ne hem le ma don atum jo. Ning dono jin an. Laso so akeng dam. Thamba kangtang kring put kali. Rongphu pen rongling kedam ning ke api apo si kaita ri odong aoso le koson ni olo ma. Ne hem ali lang jo. An habit. Rong pen la anak helo lang jo. Inglong pen pu thekdet pusi lo. Ya, mala khilo la, nini vang tang loi lo. Asuri dalo dalo tu nang langdun thorlo de. Ngoso ke longdam adim. Nangthan laso so aphan pu ansi vandet. Jo. He mali la. Dak an laso so kelong, aphan nang kelong ho. Pu arlok kepon pu. Sitame Arnam ke kroikre ajoksi. Laso so aphan papon longlo detlo. Ni? Jo, lapu-an habit si kepon, lapu tovar si pon. Jo. Lapu tovar si pon det. Ining dun jin komarli. Jo, habit tovar. Pu arlok si ponpo pulo. Jo. Pu-an si pon. Jo. Dak an ho. Jo. An habit arlok si kepon. Pusi padam bomlo. Neli ladak arnisi a-oso nangkelong an chainong ri bom vang bomlo, oso chirukong pusi pulo. Ladak arlok si hangkong. O pai, o pai, o pai pusi hangkong pusi pu. Lasi laso hangkong lo, lasi hala mo pen korte Borsing ta nangthan dunlo je, hangkong pulo. Lasi alang ta kaphere lo, alang ta pherepik ano pusi pulo. Lasi laso aputhak alangli ladak nangkelong alamthe le ili arjupon nang neli. Alangliphan laba hala ladak an nangkelongvek abangphu aphan karju alamthe nanglitum nang arjudunnon, ilitum alangli kethan angton alam ilitum arjudun nang. Korte pini neli channel pen nangphan sitame ning aklong pen kardom pilo, kardom. Lasi kedamtang arni nangli thanlo je la chinghon amuso ningkan hini arta oso ha hem pen heloving habit si nangli kelong dam aputhak alam kopi kopuson koson pensi laso oso hadak kelong damlok ma laso aputhak detail pen nangli than tha neli channel along Karbi arat atum aphan. To, aphrangsi nangli nangkarju apot kero pilo, lasi neli labangso oso kedamtang Hukurbar arni kangsam lo, arni avepin apor. Pudamlo pute ingtingrim apor tahai po, lasi labangso oso aphan kelong damlok alamthe abang lahelo je ne chainong jo thom ne jo phli ne kebeng longle lo, lasi laso chainong kachiri dai pu kedam. Mane dak thoi lom ri-et lo. Dia jo ri-et lo longle si pu inglong, ram ajo si do tahai pu alam lo si pu inglong arlo krak lo. Inglong arlo krak lo dambom dambom si haladak ilong Terang hem aram do, lasi haladak komat chainong le lokchot do, lasi laso chainong hadak dokok apot ahur kadokave ta netum chainong anta hadak si dopo. Lasonsi ne mathalo, lasi laso chainong adung an patibok lo, lasi laso chainong adung an kele pen, laso oso kachiru ase angtong van-ai van-ai, achichi ka, mane ase kethe-o kali. Mane ase abang asap sap oso kachiru ase asonsi nangparjulong. Lasi labangso oso kachiru ase arjulonglo si ne abang pulo. Koson niyom si oso kachiru ase nang ma lo ho pu alam lo. Lasi ne mathalo, chekema si nangkechother bon puta mathalang. Lapen inu panu he bon puta mathalang. Lasi ako laso chainong along pen parkrak ako hapu alom an do mene pu anglong aprek lo. Lasi anglong aprek damlo. Anke chainong abangke ave. Seta laso oso kachiru ase abangke aphi-ong nangthe-ong, aphi-ong angtong van-ai ong na. Amatsi ne ta ako kaphere lo. Koson niyom si arni kangsam apor le laso oso kachiru ase ako oso kethe-o ta kali. La-an aphar le koson niyom si arni kangsam ram ajo le oso kachiru ase dokok ma. Lasonsi ne matha le he. Lasi ajat ta laso oso kachiru ase adung an damlang pu mane kaphere lo ta lasi achar pensi isi video enlo. Lasi laso video en pen mane mo rong, sorry, mane inut banghini aphan hakhi piji. Lason lo ne matha dam abangke lasi video enbom dambom pen ha adung an kele abangke tharlon kethom phli ne amui dolang. Oso aphan lokchot theklonglo. Ha naidung. Mane monit si riri ajo. Si oso lokchot theklonglo, lasi laso oso adung an patelo komat oso ma. Lasi ne mathalo, je api apo atum kam along kevan si, non ako nang dak dotha, netum lo en alang ma thengthum nampetpet lang pu ne si dak biang kok bon puta mathalang. Amat anke ne hang-etlo, monit agom ta ave, thang ta ave, laso oso chiru ase ansi haidetlo. Ako hela api apo atum dak kebi kang asin thang ta ave, pine ingtong nunkok puta ave, bag nunkok puta ave, pine api bikangsu puta ave. Laso oso inutvet si dak habit mane naidunglo. Kangramso kali laso adim si parjap kanglo. Si labangso oso adung an ne lelo mane kaphere ta kapherelo, ako isi abang mathalo je latum pinanso angbong chebohong sai sai si. Api abang mane laso oso aphan chepondet si ha, habit an chepondet si laso oso aphan mang dak ram ju nun kangkok, bi kangkok si, mane hala asarpi abang ke kopine pina cheplang si habit lut chok bon. Matha nek, matha nok le. Oh, lason lo. Amatsi matha nek matha nok lo, anke laso oso mane hensek hem oso pu chinilo, lasi labangso oso apo aphan phone korilo. Phone korilo, lata nangdeng abang ave. Hala aphi batai si kori, aphi batai hini aphong ne kori thu abang ke lasi hala la alanglitum asopi akleng si lo laso la non ne kelong oso pen akleng. Kleng si abang si nangthak dun. Nang nalo nangpo atum ke, lason si nangthak lang lasi. Ne pulo lasi, halaso oso abang thak lo ne, oh, nepo atum, nepei atum ke, nemu alon aphan kiri. Mo pen lo ko nana tong dam ne, halong jonan ne pine damjui bon lasi mo pen akiri dun chon pro lo pu. Oh. Lapu pote laso latum aso tahai pu. Ako, laso oso aphan lo. Pu ya lo lasi. Matha lo amatsi ne laso oso amat arbak king amat ha pu longjon anat vangpet si chenong chiri bom vangbom si laso oso ta nang arbak king. Lasi laso oso apo atum nangchelongdun abang ke dak, itum apastor atum arit aram, non Homsera Theso ke-e arai alom lo nangchephodun. Lasi ne pulo, cholo, ko laso oso ke ho. Kopi chehoi lo pulo. Chehoi lo kalilo kangbo lo. Mo pen lo netum kiri theklongdetlo. Alomso avelang pu alam lo. Lasi halatum pulo, hala asarbura abang thanlo mane Arnam aban atum aphanta prayer center ta phone korilo lasi soitan si pondetlo. Non mari dun papram noi. Ape ri, lang kangthir arsi noi pu latum klemlo, lang kangthir arsi lo. Lapen amatsi ne bang pu pa ne hem pen, ning pareset mane pusi chainong do tahai. Ana jo kebeng longle ke pu alam lo si ne pu pen dam pen amatsi laso oso phodun longlo. Amatsi, apo aphan nangpilonglo laso oso. Nanglitum la rong isi avelo ke di? Rong isi avelo, mondoli isi avelo. Mondoli isi avelo di. Laso oso nangli kelong dam pen dak rong ke ko-an a-meter ke helo doji? Rong dak ne hem pen pulote meter 700, 800 meter bak lason 800 meter doji. Seta laso oso ahem binong pen pulote kilometer isi bak dokok tahai. Ko-an a kehelo lo di? Mane rong pen loksi inglong kethom phli, ta so sera inglong phli ne inglong pho ne kepar ansi laso oso kelong dam adim ke leji tanong te. Laso oso ke ante arta ko-an bak doji? Arta ke ningkan hini bak si do chola. Ningkan hini. Seta. Alam pin ta thekthelang ma? Alam ta thekthelang. Ke, oso abang mane hem kedo ta kejui la-an la-an kedam thapre ekdom avi kave ekdom lason ake, kedam la-an isrong chen pu ta kali. Seta laso oso koson yom ne hadak an leroklo laso arni abang ke. La nangli la video enbom pu labangso aputhak asavet ta nangli along evidence do ma? Doji. Doji di. Te labangso evidence ke rat aphan paklang ponpo. Oh. Cholo ko. Cholo. Cholo. Ma pensi bang? Ma pensi bang ko? Cholo. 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 Ahum meme. Lapen phere meme. Neli non anta jo neli habit angbong kedo ne, nereng mi, thur sai sai dalo jo. Lapen emekkri ma jangring di labangso a-oso akai. Arnam jongsi khangdunde pu asonte. Arnam jongsi soitan aphan ta ingchekdunde pu asonte labangso oso ke lapu-an arje keme thedun longlelo, dingdun longlelo. Pai ta hang longlelo. Di. Ining dukpik an labangso oso akai kopisi an akibi pen tame lason akesung kepho ba. Lapen api apo atum tame laso oso aphan kachelongji aphan ke thangta avepinlo laso ateng pulote. Laso oso aphan jongsi arnam jongsi rapdunde pu asonte, lapen hala aning pare selo Chinghon Korte Borsing aphan ta chainong kachiri pulo, ase arjulongpo pu kachiro ase de, chekema ma pima, nangkachother ma pima pu alangli kaphere pen sitame video enbomlo. Lasi laso video sitame nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Lasi alangli Chinghon amuso alon alangli kai lam matha damlo pute, lason akesung kepho ke alangli kethedun longji ma, kethedun longle ma. Dei, alangphan jongsi Borsing jongsi, Chinghon Korte Borsing jongsi korte jongsi longle pu asonte, Chinghon akorte jongsi longdunde pu asonte, alangli thedun longle pu asonte, alangphan arnam hodai dunde pu asonte, mate Chinghon Korte muso alon aphan ta arnam pajokdunde pu asonte, alanglitum laso pirthe along alangli kerengdun longji aphan ke heloving alam lo. Alangli thang adai ave, thang apap ave. Alangli thedingdunte mo det along tame, mate alangtum hemtun along tame inut kopi abahaiko tong ketang pone, alangli inut arleng kethe tong man pone, alangli doctor tong man pone, mate inut keduk kelak aphan kerap abang pone. Bonseta alangli kai alam langdam pute ne ning dukpik an. Alangli jongsi longdunde pu asonte, laso oso jo pangthang habit si dopo. Mate kangsam pensi art, a-oso bihek lang apot chekeng hekpo don atum. Lasi non ladak alangliphan kelong adim ani nanghumrilo, habit. Apar la-an habit pi angbong parpong bi jo. Konat ma nangchecharche, lapen pu arlok si kepon. Laso oso aphan pusi ponpo ho. Jo, habit, konat lo ma dak. Monit avelo, pu kerong avelo. Konat lo ante alangli kelepo, lake thangta kalilo. Lasi la-an habit alang kedam, non neta ludam sangrang lapuson habit. Lapu-an akhelo. Tangte alangphan laso oso rengji pu tong pupo ma. Laso oso reng longji pu tong na ilitum ningthepo ma. Ne alangli kai aphan matha damte ning dukpik lapen ijinsopik ani laso oso aphan. Lasi labangso alam arjulong lok pen ajok ne ahokpet alam kevanji aphan lapen athikpet Karbi arat atum pachiniji aphan. Arnam labangso oso aphan arnam kardom piji aphan si neli ahokpet pen neli lapu-an akhelo tame ne dak nanghumrilo. Kelong adim anta ne nangpaklanglo. Dei, lalo phere meme an. Lasi Karbi arat atum an aphan nangtum aphan choningrilo, arnam ardom pitha labangso oso aphan. Lalo, lasi pini ne dak anta nanghumri si nanglitum aphan pachinilo. Please, nanglitum aphan choningrilo, labangso video share tha. Arnam ardom pitha pusi neli nangtum aphan choningrilo. Alon hensek aphan. Pini neli labangso i-video jet manghumeme habit an nangkelerok. Labangso oso akeng dam ingtang pameme lang ta habit an kevandet. Pu-an rong pen inglong throkpho vandet apotsi. Kopi apotlo ma, kosonsi la hala an lapu-an keleroklo ma. Laso aputhak ahok alam kechiniji aphansi neli ladak anta mini nanghumrilo. Lasi pini labangso video ke la-an vetlo, lasi kejutsi nanglitum aphan pulo si Alon Hensek aphan arnam ardom pitha lapen Sunil Hensek aporiar atum aphan arnam ardom pitha lalo. Lasi neli pini video ke la-ansi nanglitum angno vanlo, je kardom.